Wah, insya Allah tempat yang akan dijadikan majlis, majlisnya diberi nama oleh orang mulia dengan nama Raudhatul Anwar. Diberikan sama dengan nama majlisnya beliau. Dan ini mudah-mudahan merupakan isyarat dari beliau bahwa beliau meridhai dan merestui ini majlis. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di tempat ini bisa menjadi penyebab kita menjadi orang nang beruntung dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat teriring salam selalu kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila akhir zaman. Hadirin sekalian rahimakumullah. Di dalam bulan Syawal ini banyak banar wali-wali yang diwafatkan oleh Allah. Nah, kalau di banua kita yang ada di Kalimantan Selatan, yang pertama tentu kita mengingat akan haulnya Datuk Kalampayan. Yang kedua, kita mengingat akan haulnya Hadratus Syekh Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Kasyful Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari, Kampung Melayu. Dan banyak tuan-tuan guru yang lainnya. Di Sebamban ada haul wali besar yang kemudian menurunkan marga Al-Idrus, bertebaran ada di Kalsel khususon dan di lain-lain, yaitu Pangeran Syarif Ali Al-Idrus Sebamban. Bulan Syawal ni jua. Di Jawa banyak nang bulan Syawal ni, kaya Habib Soleh Tanggul, Al-Habib Abdul Qadir bin Husain Assegaf, abahnya Habib Taufik, dan banyak lagi wali-wali yang lain. Nah, malam hari ini kita fokus kepada seorang wali yang tentunya kebesaran beliau kada diragukan lagi. Kealiman sidin, jasa sidin, masyhurnya sidin, terkenal di mana-mana, dikenal di mana-mana, bahkan kada pacang dilupakan sepanjang masa, yaitu Al-Imam Qutubul Bilad Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Banjari. Mudah-mudahan kita dapat pandangan beliau. Datu Kalampayan dilahirkan pada malam Kamis jam 3 subuh pada tanggal 15 Safar 1122 Hijriah di sebuah kampung atau desa yang bernama Lok Gabang, Kecamatan Astambul, Martapura. Datu terlahir dari pasangan yang saleh dan salehah. Abah sidin yaitu Syekh Abdullah, mama sidin bernama Siti Aminah. Abah sidin asalnya dari India. Wa kana Abdullahi Banjar Hindiyatan mansya'an wa Lok Gabang maskanan, dan seterusnya. Abdullah abahnya Datu Kalampayan diam di Banjar, tapi bukan asli orang Banjar. Sidin orang Hindia, orang Bollywood. Bollywood itu kampung atau negara yang sekampung lawan Shah Rukh Khan, Salman Khan, Amitabh Bachchan, Hrithik Roshan, Kareena Kapoor, nah, Preity Zinta, baluang pipinya tuh, bro. Di India tuh, masya Allah, pian tahi payu di India tuh. Coba dangari lagu India tuh, kui batahi, kui batahi, kui batahian, payu aja batahi di sana. Mun di Kapuas ni kada payu kui batahi. Tapi persisnya di mana di India kita kada tahu lah. Abahnya Datu tuh yang jelas sambatannya di India, tapi kita kada tahu Indianya India mana. Pian kalau mencek di dalam sejarah, ternyata India itu banyak mencetak orang-orang alim. Banyak di India tuh orang-orang alim. Jangan kita pikir bila tadangar ngaran India, pusat mancuhung. Itu aja. Jangan kita pikir kayak itu. Di India tuh banyak orang alim, tahu lah. Nah, bubuhan Kandahlawi, Kandahlawi itu di India. Biasa lo pian melihat kitab Fadilatul Amal. Kitab Fadilatul Amal. Biasa lah melihat lah. Biasa di masjid-masjid dibawa buhan jamaah tabligh. Pengarangnya Syekh Zakaria Al-Kandahlawi. Itu India. Syekh Zakaria Kandahlawi itu India. Pengarang kitab Fathul Mu'in, Syekh Zainuddin Al-Malibari. Malibari itu India andakannya. Hah? Di India. Jadi masya Allah lah, orang India itu harat-harat ternyata. Ramadan tadi waktu kita umroh, kemudian kita satu malam umpat tarawih kepada muridnya Syekh Muhammad Al-Maliki, Syekh Usamah namanya. Syekh Usamah tuh kalau sidin pakai imamah, rupaannya persis Syekh Muhammad Al-Maliki. Syekh Usamah ini pas kebetulan kita baelang ke situ, malam itu tapaimbai lawan buhan India. Datang buhan India nih, minta ijazah macam-macam lawan Syekh Usamah. Apapun yang terkait dengan Syekh Muhammad Al-Maliki, minta ijazahnya. Diberikan oleh beliau. Nah, kemudian si orang ulama dari India ini ditakoni oleh Syekh Usamah, "Bagaimana pengajian di India? Bagaimana majelis di India?" Apa jawab beliau? "Alhamdulillah, majelis yang diasuh oleh Al-Bagir orangnya sampai 3.000 orang. Ada yang sampai 30.000 orang majelisnya." India tuh banyak manusianya. Nomor 2 penduduk terbesar di dunia itu India setelah Cina. Cina nomor 1 paling banyak manusianya. Hanyar India. Kita Indonesia nih, beda taparak wan India. Jauh dekatnya India. India nomor 2, banyak manusianya di situ. Ternyata India tuh banyak memiliki orang-orang alim. Nah, termasuk abahnya Datu Kalampayan yang kemudian berhijrah ke banua kita, kawin dengan Siti Aminah, dan kemudian bisi anak nang luar biasa. Allah memasangkan beliau menjadi pasangan yang serasi sama pada soleh dan solehah. Al-Quran memang menyindir, sudah ada loh. Apa jadi Quran tuh? "Wazaniyatu la yankihuha illa zanin au musyrik." Wanita penzina kada pacang dikawini, kada pacang dinikahi kecuali oleh laki-laki yang sama levelnya dengan inya. Wazani, napa leh? Pokoknya kayak itulah. Daripada menyunyupani bagian situ. Yang jelas mukaannya tuh bujur hulu. "Wazaniyatu la yankihuha illa zanin au musyrik." Wanita penzina kada pacang dikawini inya tuh kecuali nang mangawini itu lakian penzina jua atau lakian nang musyrik. Ini nih sindiran sebujurnya. Sindiran, sindiran bahwa jodoh kita itu, itulah cerminan kehidupan kita. Bila kalakuan kita buntet, maka jodoh kita tuh rata-rata buntet jua. Bila kita panyupan, jodoh kita orang panyupan jua. Bila kita orang baik, insya Allah jodoh kita orang baik jua. Ya itu nah. Tapi guru ai jar, ada haja tuan guru takawin lawan lahong. Tuan guru mangawini lahong, stop dulu pembicaraan Anda, stop. Kita teliti dulu, lahongnya kayak apa? Apakah lahong itu profesinya sekarang atau lahong itu profesinya masa lalu? Kalau inya masa lalu, itu kada kawa dibaca pian. Masa lalu kemudian ia bertaubat, maka ia lebih suci daripada Anda yang mengatakan inya lahong. Paham? Amun urang tuh bahari jahat, wayah ini jadi orang baik, jangan disambati lagi. Bahkan Nabi maancam tuh dalam hadis, ulun kada ingat hadisnya. Yang jelas maknanya kurang lebih kayak ini. Apabila ada orang jahat, lalu inya batobat, ketika inya sudah batobat, ada orang masih maungkit-ungkit manyambati kejahatan inya, maka nang manyambati ini kada pacang mati kecuali tarasai maksiat nang kaya orang nang disambatinya. Kalau orang tuh bahari jadi lahong, lalu inya batobat, kita nang manyambati, naudzubillah min dzalik, kada pacang mati kecuali tarasai jadi lahong jua. Yo, beakal. Yo, makanya jangan nyambati orang. Orang tuh jadi maling bahari. Wahini batobat, jangan lagi malingnya nang bahari itu disambat. Inya wahini jadi orang baik sudah. Nang bahari itu jangan diungkit lagi. Bila pian wani menyambati inya maling, pian nang menyambati itu kada pacang mati kecuali tarasai jadi maling jua. Naudzubillahi min dzalik. Inilah kemudian nang banyak maulah. Kenapa? Ini ulun soroti lah. Ulun soroti di kenyataan. Survei membuktikan. Kenyataan nah. Ini kenyataan. Ulun lihati abahnya manikah lan umanya bahari sah. Kadada nang bahintalu badahulu, kadada. Sah, mama abahnya kawin sah, ada wali, ada saksi. Pokoknya sah menurut agama. Eh, tiba-tiba, minta maaf, tiba-tiba ternyata anak nomor 3 tiba-tiba dihamili orang badahulu. Ini aneh. Jakanya anak pamulaan ditiani orang, bisa jadi nikah mama abahnya tuh bahari kaya itu. Ini kada, nikah mama abahnya sah, tapi kemudian anak nang di pertengahan tiba-tiba dihamili orang. Ada apa di balik ini? Ada apa? Oh, ternyata diteliti. Setelah diteliti, pasalah kuitannya ini napa ada? Cuma manyambati aib urang bahari. Urang tu bahari suah GBHN. Gawi badahulu hanyar nikah. Suah GBHN deh. Bahari. Cuma inya batubat. Saurang manyanyambati tarus. Gara-gara saurang manyambati, pas dibari Tuhan kaya kaitu jua. Apa ada anak saurang tarasai jua nang kaya kaitu. Bahari manyambati anak urang, pas anak saurang tarasai jua. Naudzubillah min dzalik. Mudahan Tuhan nyalamatakan kita barataan. Hanya hati-hati banar lah. Nah, biasanya jodohmu adalah kualitas dirimu. Biasanya. Biasanya kaya itulah. Tapi mun pian malihat misalnya tuan guru mangawini jablay, jangan bingung. Kaluku di balik sidin mangawini jablay itu ada hikmah yang tersendiri. Nah, kenapa? Nang kita pandang tuh sisi hikmahnya gitu nah. Jangan mandang dohirnya. Iya tuan guru kada tagal. Apa jablay maka dikawini. Nah, ini urang ini bapikir handap berarti. Amun urang bapikir pintar, untung inya dikawini tuan guru. Berkat dikawini tuan guru, ampih inya jablay. Nah, apa ada bakarudung inya, umpat hadir di majelis, mun rajin saban malam salawar nang dingin gitu. Nah, wahini ampih sudah karena berkat tuan guru mangawini. Jadi jangan sangka jahat, amun ada tatamu tuan guru mangawini jablay. Jangan sangka jahat lah. Nah, sekali lagi nah, jangan sangka jahat. Nah. Nah, aja bisa gitu bro. Aneh jua. Nah, dipandang tuh bukan masa lalunya. Ini wayah ini nah diitihi. Amun kita maitihi masa lalu, pian kita di barataan bakoreng. Barataan bakoreng. Barataan banyak nang kada baik. Tapi nang diitihi ini masa wayah ini mau kada inya baubah jadi orang baik. Itu nang dipandang bujur-bujur. Jangan pandangan tuh hingga mandang masa lalu, masa lalu, masa lalu. Ujar urangnya kada baik. Ujar urangnya bahari kaya itu, itu bahari buntung ai. Wahini kan lagi. Handak maungkit nang bahari banyak kaya kita nih buntatnya. Ada nang sauting dua buntat banyak. Iyalah. Nah, wahini nah iyanya lah nang diitihi lah. Nah, hadirin sekalian, setelah kawin mama abahnya datu, lalu kemudian dianugerahi anak, diberi nama Muhammad Arsyad. Mulai lagi halus sudah menampakkan bagaimana keluhuran budi pekertinya. Sampai-sampai waktu raja baelang ke Lok Gabang, Raja Banjar nih, Sultan Kerajaan Banjar nih, asa kapingin handak maharagu Datu Kalampayan. Kanapa maka mambari kapingin? Kalakuan Datu ni nah maulah urang katuju. Jadi kalakuan sidin ni maulah orang tertarik gitu nah. Model kaya memberikan sesuatu maulah orang lain supaya rasa cinta tu kuat lawan sidin. Anu katuju hati handak mamaraki sidin. Itulah Datu Kalampayan. Kada barataan lah kok kakanakan kaya itu leh. Ini ada kanakan tu nang kaya umur 7 tahun nang kada tahu dibasa tu banyak lah. Kanuhan jua lalu hadapan orang tuha batunduk bakantut wara. Nah, mesti batunduk orang tuha dikakuti. Wah, ini jurang kakanak ini. Tapi Datu Kalampayan bagus akhlak sidin. Luar biasa pian. Mulai umur 7 tahun tuh nah, nampak banar bagus akhlak. Itulah Datu Kalampayan. Ya, lalu urang bari kapingin malihat tuh nah katuju. Ya kita tuh barataan kita ni muha lain-lain auranya. Ada muha nang orang lain katuju melihat. Padahal muha kada bungas kada, tapi orang katuju melihat. Ada nang muha kada pandulak dipandang. Ada muha orang tuh bungas, tapi orang muar melihat. Ada jua. Bungas tapi orang kada katuju. Ada jua. Ada jua nang muha seadanya, tapi katurunan payu. Ada jua. Muha seadanya haja pang, tapi bini dua, tiga, empat. Muha seadanya, ini ngarannya muha seadanya, tapi katurunan payu. Nah, ayo kada kawa ai nasib sidin nang kaya itu kan. Kadang-kadang dihiri, ini pambarian Allah Ta'ala murni. Nah, gitu. Lah udah tahu aja siapa katawakan bukannya deh. Rajaki sidin ya lo kok. Nah. Lalu raja ni bari kapingin malihat, bapadah ai lawan Syekh Abdullah. Wahai Syekh Abdullah, anak sampian ni nah, ulun haja lah nang maharagunya. Ujar abahnya Datu, amun pian hakun, bawa ai. Umur 7 tahun sudah dibawa ke istana, bapisah lawan kuitan, dibawa ke keraton. Keraton kerajaan. Dibawa Datu Kalampayan, diharagu oleh pihak kerajaan, dididik, dilajari ilmu macam-macam. Mulai lagi halus sudah bergelut dengan ilmu agama. Itu Datu Kalampayan. Sampai umur berapa diam di istana? Sampai umur 30 tahun. Berarti Datu Kalampayan diharagu oleh pihak kerajaan selama 23 tahun. Selama 23 tahun ini banyak kejadian-kejadian aneh di kerajaan. Seperti napa? Prajurit atau abdi dalam istana itu rancak melihat bila malam-malam, tangah malam guringan, urang guring, Datu Kalampayan guring, tapi awak Datu taangkat pada lantai. Nah, tarabang maawan-awan. Nah, taangkat awak sidin. Ya kawa lah kita kaya itu. Ya kawa. Itu tuh mun kawa baangkat kaya itu tuh luar biasa. Ada hal-hal tersendiri. Mun kita taalih guring paling kawan mindah. Kawan maalihnya. Misalnya guring sini, alih kawan ke sana. Oh, di pangantin marancak lagi. Bila bejaga malam pengantin, iya dah, hati-hati aja pian. Ada nang saliting saurang buka kawanan. Saliting salawar buka kawanan. Kaluarakan kawanan nang burung kangok-kangok. Jarat kakawanan pakai banang. Ka kursi, inya menjarat sautingnya. Lah, bukahan lagi buhannya, kena kajutinya. Bangun, bangun, jar urang mangawah aja. Wah, ancap bangun. Nah, mana nang kalah, Utuh Longor kana manang kursi, kana manang. Ada aja kalakuan bahari nang kaya itu manusia lah. Ya Allah, macam-macam ya orang-orang bahari itu pituah macam-macam. Ada kisah bahari orang lomba majahi lampu duduk. Ini kita mulai kisah bahari lalu ada muncul. Lombanya nih lomba memadamkan lampu duduk. Bahari kan lampu duduk tuh nang baminyak gas, tesumbuk, ada apinya. Jadi lomba mamajahi itu kada pakai muntung, pakai kantut. Siapa nang kawa mamajahi pakai kantut, itu pemenangnya. Yang pertama, nah, anunya tiga pesertanya kan. Pokoknya hadiahnya ganal kaya itu. Yang pertama, nah, pacul salawar. Kantuti lampu tadi. Bunyi kantutnya kaya model bernada. Ew. Model kaya itu. Kada pajah lampu. Ada nang nomor dua, anu gaya bom kaluarnya. Waduh, kaya itu. Duh, kaluar kaya itu. Kada mau pajah jua lampu. Nang katiga nang manangnya. Nang katiga nang manangnya. Apa ada inya sakali malurut salawar, langsung pajah apinya. Kada lagi takantut barangnya. Wah, beda kisah. atau kisah tu ada lah maknanya gitu ya. Amun hakun disimpulkan ada lah pahamannya lah. Ada man jadda wajada. Siapa sungguh-sungguh pasti dapat. Walaupun kada pakai kantut, tapi pakai langsung barangnya menuyuk. Itu pahamannya man jadda wajada, beruntung ai. Ulun ni dipasani paguruan pang, seolah seorang habaib mempasani, mun kawa caramah tu jar jangan tapi balulucu lagi jar. Jadi membahanu ada ai, cuman bilanya ulun ibarat over, ulun tarik ai langsung supaya jangan talalu over kaya itu lah. Bagus ai paguruan madahi kaytu ya lah. Tapi ulun sahuti pang semalam tu. Ulun ni pipai kada pang mun lucu, cuma pandir ulun bila urang dangar tatawaan. Itu wara ai. Mun lucu kada pang pipai jar ulun. Oh inggih jar sidin, ya paham ai jar, bahasamu tu selucu pang jar. Aneh, bahasa planet mana kah. Allah ya Rabb. Dah kembali ke kisah tadi. Lalu Datu Kalampayan sampai umur 30 tahun di situ. Ketika sampai umur 30, Datu diperintah oleh raja untuk mengaji ke Mekah. Bahaji sekaligus mengaji ilmu di Mekah. Tapi sebelum tulak, Datu dikawinakan lawan bibini, namanya Tuan Bajut. Urang istana jua, urang istana, solihah orangnya, dikawinakan lawan Datu. Inilah yang tercatat dalam sejarah bini paling pertama Datu Kalampayan, Tuan Bajut. Kaina sampai sidin umur 105, total bini Datu Kalampayan keseluruhan ada 11 ikung. 11. Mungkin beliau selalu empat mungkin selama hidupnya. Jadi bila kurang pada ampat ganapi pulang, ampat kaya itu kan. Nah, itulah Datu. Dan Datu ini adil. Babini labih pada seikung tapi adil. Adilnya masya Allah. Rumah diulahakan sebuting seorang. Nah, sebuting seorang nih rumah Tuan Bajut, Tuan Biduri, Tuan Lipur, Tuan Buat, Tuan Tuadai, Tuan Gandar Manik, Ratu Aminah. Barataan diulahakan rumah oleh Datu Kalampayan. Nah, masya Allah, diulahakan barataan. Adil Datu nih, masya Allah, luar biasa adil banar sidin. 11 kumpulannya bini sidin. Nang pertama Datu Bajut. Di mana kuburan Datu Bajut? Ada di kampung Keramat Baru. Kita masuk di Pakauman, arah ka Datu Bagul, tapi balurus. Jangan babiluk ka kanan, babiluk ka kanan ka Datu Bagul. Balurus. Nah, di dalam makam tu ada Datu Bajut, Datu Biduri. Di sana jua ada makam Syekh Abdul Wahab Bugis, minantu nang dulu jadi kawan Datu Kalampayan waktu mangaji ilmu di Mekah dan Madinah, khususan dengan Syekh Saman Al-Madani. Jadi untung kita orang Banjar ni untung, dua khalifah Syekh Saman ada di Banjar, Datu Kalampayan dan Syekh Abdul Wahab Bugis. Untung banar. Nah, kemudian setelah sidin kawin, maka ditinggalkan bini ni tulak ka Makkah. Tapi sidin kada khawatir meninggalakan bini karena sabarataan ditanggung oleh kerajaan. Sidinnya ke sana kerajaan nang membiayai, bini nang ditinggal pun kerajaan nang maongkosi. Jadi kada pacang minik sidin. Nah, itulah Datu Kalampayan. Dan bini sidin, masya Allah, ikhlas mendukung Datu tulak ka Makkah. Maka sudah kawa diprediksi nih, mun tulak ka Makkah kada mungkin satahun. Urang bahari tu kaya itu, karena tulaknya haja 3 bulan bakapal banyu, bulik 3 bulan, setengah tahun di jalan wara. Mun tulak di situ 40 hari, lawas di jalan. Urang bahari tu kaya itu, makanya ONH, ongkos naik haji bahari lebih mahal daripada ongkos naik haji wayah ini. Pian bayar ja naik haji 200 juta misalnya, 4 plus 200 berapa misalnya, 4 plus. Itu masih murah dibanding dengan naik haji bahari. Bahari bila kada basangu baras berapa balik, kada pacang kawa, bisa kalaparan dalam kapal. Gitu urang bahari. Amun zamannya Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad yang di Tegal tuh, Habib Muhammad bin Tahir, anak-anaknya kan jadi wali kemudian, Habib Alwi, Habib Husain Jombang. Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad ni terkenal orangnya pemurah. Bila zaman urang naik haji, tapaimbai sidin, urang sanggup kada basangu. Karena Habib Muhammad bin Tahir nang menjamin barataan. Sakapalan sidin menjamin barataan. Mau tulak, mau bulik, bila tapaimbai sidin, dijamu sidin semuanya. Nah, mana nang pamalar, dasar kada basangu inya, malalar aja Habib traktir. Itu Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad tuh kaya itu sidin. Masya Allah, luar biasa. Itu zaman sidin. Larang pian ongkos naik haji bahari, wahini murah. Murah. Nah, makanya pian mun banyak baduit umpat haji itu jangan reguler, plus umpati. Plus itu saraba nyaman, hotelnya parak lawan Masjidil Haram. Tinggal turun ke Masjidil Haram. Imbah itu, anu, di Mina, andakannya di Mina Kadim, kada mau di Mina Jadid, urang maandak. Nang bisa di Jadid itu nang reguler, nang, anu, nang biasa. Lawan masjid parak, mun nang reguler jauh lawan masigit. Ada nang babis hanyar sampai ka masigit. Saurang nang plus nyaman banar, nya plus-plus tu dasar nyaman. Nah, kaya itu tuh. Naik haji plus munnya ada duitnya kaya itu, mudahan sugih barataan. Nyaman naik haji plus samuaan. Satu pesawat di-booking VIP barataan. Jadi, anu, diganti kursinya sapesawatan untuk VIP semuanya. Kawa, mana ada nang itu leh. Udah lah. Larang ongkos naik haji bahari. Tulaklah Datu Kalampayan ke Mekah. Tulak sidin. Sampai di Mekah, ditotalkan sidin mangaji ilmu di Mekah 30 tahun. Di Madinah, 5 tahun. Selama 35 tahun mangaji ilmu di sana, 25 kali beliau melaksanakan ibadah haji. Jadi berarti 10 tahun ada datu nang kada umpat bahaji lah. 35 tahun di sana, 25 kali melaksanakan ibadah haji. Mun umrah tu kada kehitungan dah. Umrah tu kada kehitungan. Ya, orang-orang diam di Arab tu biasa Ramadan nang di pedalaman tu kaluaran. Bubuhan Baduy-Baduy itu kaluaran. Makanya biasa Ramadan tu membludak manusianya, apalagi 10 terakhir Ramadan membludak. Kada bahalapat lagi manusia. Nang tawaf ni kada bapagatan. Manusia ni kada bapagatan. Aduh, pagat tak kawa lagi hidup ya. Malah diulang. Tawaf aja orang nah, manusia membludak di sana. Itu bubuhan pedalaman-pedalaman tu datangan. Perbatasan-perbatasan diperketat, dijaga oleh askar, oleh polisi. Nah, itu tuh Ramadan. Ya, bubuhannya mau penting umrah. Umrah di Ramadan sama bahaji lawan Nabi Muhammad fadilatnya. Lalu ai orang bejurut. Ayo biasanya bayarannya gin talarang. Nya pahalanya ganal. Jadi patut aja dilarangi gitu kan. Nah, selama 35 tahun di sini beliau berguru dengan ulama-ulama yang masya Allah. Di antara guru sidin, Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi. Inilah orang yang pertama kali mencetuskan Al-Banjari kepada beliau. Dulunya orang tahunya Muhammad Arsyad, ya Muhammad Arsyad. Al-Banjarinya belum terkenal. Tapi setelah ada peristiwa, Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi menjelaskan satu pelajaran. Tiba-tiba beliau kada bisa menjelaskan kaya apa ini dalilnya. Pokoknya sidin intinya kada dapat, itu nah. Selaku guru yang tawadu, guru nang rendah hati, beliau baucap, "Anak murid sabarataan, adakah di antara buhan ikam nang kawa manjawabakan ini masalah?" Mana ya anak murid ni barataan? "Kalau kadada yang bisa," jar Syekh Muhammad Sulaiman Kurdi, "kita tunda sampai esok. Kaluku esok ada nang jawabakan." Nah, ini guru nang tawadu, kada sok tahu lah. Ini guru nang alim tuh kaya itu. Jadi mengakui kelemahannya tuh, itu guru nang alim kaya itu. Mun guru nang kada alim, nya sok tahu tarus. Jawab batatarusan, walaupun salah. "Napa guru jar hukumnya ngini?" "Haram ai luku." Kada mau balulukuan, ngarannya haram ya haram. Ya, itu boleh ya boleh, kada boleh ya kada boleh. Kada mau, anu, luku, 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 ujungnya kada mau. Amunnya dasar kada tahu, bapadah haja. Itu jar Datu Kasyful, kada mangurangi pangkat ikam. Ikam alim, ikam jadi guru, ditakuni urang, ikam kada tahu, padah kada tahu, kada mangurangi pangkat ikam. Laku pang gara-gara ikam bapadah, "Aku kada tahu," ikam ampih hirang jadi guru? Kada. Malah dengan adanya ikam bapadah, "Aku kada tahu," itu manandakan kesempurnaan ilmu ikam. Di situ berarti ikam sadar, "Aku ni kada alim saalim nang kaya guru-guru." wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Di atas nang alim masih ada nang alim. Saurang kaya kaini alimnya, kada dapat, oh, ada lagi nang harat pada saurang. Lalu kada mau sombong jadinya. Nah, inilah sosok Syekh Muhammad Sulaiman Kurdi. Aku kada dapat nah, jar sidin. Kalau ku ada buhanmu nang dapat, jawabakan ha. Sakalinya kada ada nang dapatnya hari itu, ranai. Tapi ternyata malamnya Datu Kalampayan menyusun tulisan di sebuah kertas. Beliau tuliskan dalil-dalilnya, istinbat ambilan hukumnya, di Qurannya, di hadisnya, di perkataan ulamanya. Ditulis oleh Datu Kalampayan secara lengkap. Esok hari Syekh Muhammad Sulaiman Kurdi menyambung lagi, adakah di antara buhan ikam nang kawa menjawabakan masalah ini? Jadi ujar Datu Kalampayan madahi kakawanan, unjukakan pang ka guru di muka. Kertas tu dioper aja, dioper ke muka. Sampai kepada Syekh Muhammad Sulaiman Kurdi, dibaca oleh sidin. Masya Allah, ini jawaban luar biasa nih. Mana orangnya, jar sidin. Bediri ai datu, ngaran dicarii pang. Sudah, maju sini, maju. Siapa ikam? Ana Muhammad Arsyad. Min aina? Min Banjar. Al-Banjari. Al-Banjari. Muhammad Arsyad Al-Banjari. Masyhur akhirnya Al-Banjari. Mulai hari itu Datu Kalampayan kada dibariakan lagi duduk di balakang. Tapi Datu Kalampayan disuruh duduk di muka karena kealimannya dibanding dengan santri-santri yang lain. Inilah sosok Datu Kalampayan. Ini guru sidin di antaranya Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi. Khususan beliau mengambil ilmu kebatinan, beliau mengambilnya kepada Al-Imam Qutubul Akwan wa Mahbubur Rahman, Ali Sya'an, Al-Arif Billah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman. Mengambil ilmu kebatinan kepada Syekh Samman Al-Madani sampai diirit oleh Syekh Samman, sampai Datu Kalampayan wasil ilallah, diirit oleh Syekh Samman Al-Madani. Kalau kita lihat umur, Syekh Samman umurnya lebih anum daripada Datu Kalampayan. Datu Kalampayan lahir 1122, sedangkan Syekh Samman lahir 1132. 10 tahun tatuha datu dibanding paguruan sidin. Tapi walaupun anum, ilmu Syekh Samman sasah. Ilmunya hibak, ilmunya banyak, lalu diambil oleh datu. Nah, kada memandang umurnya artinya, yang penting ilmunya nang diambil. La tandur man qala, walakin undur ma qala. Jangan ikam maitihi urang nang bapandir, tapi itihilah apa nang kaluar dari pamandirannya. Itu nang diambil. Sakalipun kuyuk mamadahi kita, munnya baik papadahnya, ambil. Jangan mantang-mantang kuyuk nang bapandir dihapak. Ah, kau ni kuyuk tahu apa? Udah awak najis, caung-caung, hari-hari ilat julur-julur. Madahi aku lah, manusia, tahu kah? Kau nang najis tu babisa-bisa. Jangan kaya kaitu, mun jar kuyuk aku madahi wara ai, di situ ada lubak. Ganal lubaknya, kau mun laju-laju bisa rabah itu. Jar kuyuk nih. Buyak yuk ai jar. Ini basapida motor, dung, taranjah, takup, rabah, ong, ong, jar kuyuk. Pus liur jarnya kan. Masih pang aku madahi, jar kuyuk. Han leh, jarnya bini, bujur si kuyuk tadi madahi abahmu ai, jar. Nya kuyuk gaduhan lalu model paham. Model paham lawan patuanan kaytu nah. Cuma patuanan kada masih. Nah, itu pang efeknya gara-gara maitihi nang bapandir. Urang itihi isi pamandirannya. Munnya bagus ambil. Jar kuyuk jangan diranjah, jangan diranjah. Itu urang. Ini kada masih pang. Dipadahi kada masih, bisa-bisa saurang. Ngalih ai. Nah, lalu kemudian Datu Kalampayan terus mangaji 5 tahun nih di Madinah. Khususon spesialis mangaji ilmu lawan Datu, apa namanya, lawan Syekh Saman Al-Madani. Sampai, apa namanya, Datu Kalampayan ini menjadi seseorang yang dinomorsatukan oleh Syekh Saman. Banyak oleh-oleh Syekh Saman yang kemudian dibawa oleh Datu ke banua kita. Nang kaya tongkat, tongkat pemberian dari Syekh Saman Al-Madani dibawa. Yang lain-lain benda-bendanya dibawa. Itu guru-guru yang lebih tuha lebih tahu. Itu dibawa ke sini. Nah, Syekh Saman sayang banar wan Datu Kalampayan. Kakawanan sidin waktu mangaji perwakilan dari pulau-pulau besar di Indonesia. Dari Sumatera, Syekh Abdul Somad Palembang. Dari Sulawesi, Syekh Abdul Wahab Bugis. Dari Jawa, Syekh Abdul Rahman Misri, orang Betawi. Datu Kalampayan dari Pulau Kalimantan. Ada jua kawan sidin dari negara Thailand, namanya Syekh Daud bin Abdullah Al-Qatani. Orang Patani, Patani Thailand. Patani itu mungkin di sana banyak nang bagawi bahuma. Lalu dingarani Patani mungkin. Mungkin ya loko. Cuma ulun melihat tuh dasar banyak pang pahumaan di Patani itu. Dasar banyak, kira-kira jadi dingarani Patani mungkin orang Indonesia layau ke situ. Karena banyak nang bahuma lalu disambat Patani. Nah, Patani gitu. Patani itu jauh tak ke dalam. Kalau pian ziarah ke Thailand itu, ke Patani itu banyak kubah. Tapi kubah kada kaya di wadah kita. Kalau kubah wadah kita kan bagus, batata, ada kembang, ada kain-kainnya. Tapi di sana kada, biasa aja. Ada bakubung sedikit, kada tapi tarawat banar tuh. Di Patani itu banyak wali-walinya di sana. Mana guru jar pian tahu, ulun ada kawan sampai ziarah ke Thailand. Jadi kawan ini memajang di status inya, itu nah ulun lihati. Masya Allah, jar ulun, adalah di Thailand wali-wali banyaknya ya di Patani situ. Kaya kawan Datu Kalampayan tadi nah, Syekh Daud bin Abdullah Al-Qatani itu di Thailand sana ada kan ya, di Patani. Ada orang tatayan rumah ulun tuh bahari umroh layau ke Thailand. Bulik umroh, pesawat ada gangguan. Maka mau kada mau mendarat darurat. Alhamdulillah mendaratnya di Bangkok, di Thailand. Mendaratnya tuh di situ. Jadi jar sidin, aku kaya orang bungul datang ke Thailand. Handak belanja duit kada payu. Orang pakai baht di sana kan mata uangnya. Jaka di Makkah, payu haja duit Jokowi ini, kada apa-apa. Bapadah haja mengeluarkan Arab. Ya, Syekh, Jokowi, Jokowi. Nah, inya. Paham ja inya. Tapi mun di Thailand nganga orang. Jadi jar sidin aku nukar banyu kaya orang bisu. Nah. Itu jar sidin aku. Oh, jar urang mau jua duit Indonesia. Nah, jar urang. Kaya apa jar sidin mun itu. Kaya itu pang lagi, apa kaya orang ungol jar sidin aku. Pandir Thailand, kaya apa pandir Thailand? Nah, ulun pun kada bisa nuruti apa bahasa buhan Thailand. Cuma pian bila taka Thailand tu hati-hati, mun handak baziarah bujur-bujur ka Patani ja langsung, jangan pina singgah di Bangkok. Nah, iya pian. Di Bangkok itu pian mun singgahan, ah, ada kisah eh. Nah, badadai pinggir jalan. Sapa milih barangnya nang mana handak. Handak nang baisi, handak nang kada, handak nang tinggi, nang randah, nang apa-apa nih, ini lengkap. Pokoknya mulai A sampai Z lengkap. Ya badadai ja pinggir jalan. Tinggal tunjuk nah, aku nang ini ja nah, aku bawa nah. Kaya itu aja. Duitnya lagi pian. Badadai situ, kada gagampangan. Maka murah aja. Urang aja pang bakisah lah. Urang bakisah. Pian kada percaya, buka di YouTube tuh. Buka di YouTube ada tuh kisahnya tuh. Guru ini layau tak situ. Nah, ini kawan-kawan Datu Kalampayan mangaji sabarataan nih lawan Syekh Samman, alim barataan, jadi wali barataan. Khususan Datu Kalampayan. Siapa yang kada mengenal kawalian beliau? Bahkan dari dulu sampai sekarang sulit mencari tandingannya. Ya, Pak, sulit mencari tandingannya, nah, macam Datu nih. Uyuh banar dicari-cari tandingannya adalah ada. Insya Allah lah, pangkat beliau, kealiman beliau tuh luar biasa. Luar biasa banar. Semuanya berkat pendidikan daripada guru-guru beliau, khususan Syekh Samman Al-Madani. Nah, setelah beliau tuntung mengaji 35 tahun, beliau rapat dengan kakawanan. Jadi keputusan dari kakawanan, kita mengaji lagi ke Mesir. Habis di Mekah, Madinah, Mesir. Tapi minta izin dengan guru. Guru, Syekh Muhammad Sulaiman Kurdi nih, dipintai izin. Bolehkah kami mengaji ke Mesir? Jawaban sidin, kada usah lagi. Cukup sudah ikam ngaji di Mekah Madinah, bulikan aja. Bulikan ke banua masing-masing. Karena perintah guru wajib. Guru bila menyuruh anak muridnya, berarti ini ada isyarat di kemudian hari. Di sini disuruh bulikan, suruh bulikan. Kesuksesan seorang anak murid terletak pada kepatuhannya pada seorang guru. Bulik Datu Kalampayan, nang kawanan sidin bulikan. Itu di jalan, di kapal, melewati laut nang luas, tiba-tiba ada orang Belanda betakun. Jar orang Belanda, "Eh, Tuan Haji Besar." Inya manyambat Datu Kalampayan tu Haji Besar. "Kira-kira laut ini berapa kedalamannya?" Kan aneh-aneh lo pertanyaan Belanda. Itu pertanyaan nang, ya, bahasa tu talalu hungang lah betakun nang kaya itu tu. Aneh jua. Apa batakuni banyu laut berapa dalamnya? Apa guna menakuni banyu laut berapa dalamnya? Lalui, lalui ranai, kenapa dia betakun dalam surutnya itu berapa? Mangaran Belanda. Tatakuni Datu Kalampayan, jar Datu Kalampayan dalamnya cuma beberapa kaki. Kada caya Belanda. Masa laut nang luas ngini surutnya nang kaya itu? Jar Datu kada caya. Turun ai. Ngarannya Belanda nang hungang tu, pian. Inya kada mau percaya pakai nang pandir wara, mun kada bukti berbicara. Ser turun bawa mitiran ka bawah laut. Nah, maukur, sakalinya sambatan Datu Kalampayan bujur. Nang ini nih pakai kasyaf kah, pakai ilmu kah? Kira-kira. Ini pakai ilmu, pian. Berarti kealiman Datu tu luar biasa. Bila laut tu gayanya nang kaini-kaini, ombaknya nang kaya kaini-kaini, itu dalamnya sekian, sekian kedalaman. Beberapa kaki haja kedalamannya. Bila laut tu nang kaya kaini keadaannya, tu liwar dalamnya. Itu pakai ilmu, pian. Bukan pakai kasyaf. Kalau kasyaf tu sudah tahu banar dah. Ini nang pakai ilmu, kawa dibuktikan secara ilmiah. Itu hebatnya Datu Kalampayan. Itu di Hadramaut ada seorang Habib yang apabila ditakuni masalah alam, beliau menjawab pakai ilmu, bukan pakai kasyaf. Takuni orang Habib nih, "Bib, pian tahun ini bercocok tanam apa kada?" Jar sidin, "Kada." "Kanapa, Bib?" "Bila tahun ni," jar sidin, "bercocok tanam, pasti gagal panen." "Gimana, Bib, pian tahu? Kasyaf kah pian?" "Kada," jar sidin. "Aku pakai ilmu. Alam tu," jar sidin, "kawa dibaca. Bila keadaan alam nang kaya kaini, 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 nang kaini, penciriannya akan terjadi kaini, kaini." Itu sabarataan sudah ada. Allah Ta'ala maulahakan barataan memiliki tanda. Bila ari tu muru, biasanya handak hujan. Itu kan ilmu ngarannya. Kebiasaan. Kebiasaan tu kaya itu. Walaupun kemudian ujung-ujungnya Allah Ta'ala ampun ketentuan. Cuman ilmiahnya, bila ari muru handak hujan. Kaya itu tu modelnya ampun Habib tu tadi. Bila malihat nang kaini-kaini, jar sidin, ini pancirian pacang gagal panen. Bila nang kaini, nang kaini, ini pancirian pacang kaya kaini. Nah, itu tu sudah ada, itu pakai ilmu, pian, bukan pakai kasyaf. Nah, lalu ulama-ulama kita nih, nang alim-alim tu banyak maulahakan pancirian di dalam kitab. Bila urang bisi tahi lalat di sini, panciriannya nang kaini. Bila bisi tahi lalat di alat nang satabul ngintu, itu biar kada minum madu, biar kada baapa-apa, tatap malanting kuat. Karena sudah ada pancirian dari Allah Ta'ala, tahi lalat di situ. Nah, pariksa ya, pun pian batahi lalat apa kada? Bilanya batahi lalat, lalaki kah bibini kah, bila batahi lalat di situ kuat. Kada bataha lagi pian, babaya tagatuk, konslet dah. Nah, hati ja kada pati bajajamuan, itu pancirian sudah. Nah, minta maaf lah. Ada lalakian tu nang misalnya nih, misal, ini misal lah, jangan padahkan aku macam-macam nah. Ini misal, lalakian tu bisi cita-cita handak dapat bibinian nang kaini, nang kaini, nang kaini. Aku jar bibini tu nang katuju di dalamnya tu nang kaini. Bibini tu di dalamnya nang kaini. Kawalah pian maitihi di dalam tu, mun balum manikah tu? Kawa, pakai ilmu. Kawa maitihi, bibinian tu kawa diitihi, bila luarnya nang kaini, dalamnya pasti kaitu. Kawa diitihi. Makanya, ulun kada tapi wani cangangi bibinian kaya itu. Kalau mau pina maigau tangah malam. Inya ada, tapi ulun kada handak nyambat sini lah, kena ulun biar ni mata ngalih. Babaya aja imbah kana sambat kena imbah bubar sini. Wah, ini nang kaya ini dalamnya nih. Kada handak kalau rahasia perusahaan gitu. Cuman bayangannya ada bila zahirnya nih, area di wajah sini aja nah. Area di wajah sini. Bila taitihi nang ngintu, nang di dalam tu kawa dibaca dah. Makanya bibinian tu nang kada kawa dibaca, satu, inya bamasker, nang kedua bacadar, tu paling kada kawa dibaca dah. Makanya bila handak nikah, handak badatang, jar lakiannya, aku nang lihat muhamu, pasang pacul cadar. Jangan mangarasi bacadar. Kalau pina tatukar kucing dalam karung mana. Urang handak nikah tu handak nang baik, maka pacul dulu di hadapan calon laki. Nah, amun nang kada bacadar nyaman dibacai biar. Nah, nyaman dibacai. Maitihi sakali maitihi dapat. Oh, nang ini nih. Itu pakai kasyaf kah pakai ilmu kah? Pakai ilmu ya. Bukan pakai kasyaf. Kalau nya kasyaf tu kan blok langsung melihat. Ini kada, bila nang ini bentuknya, nang kayak ini di dalamnya. Kayak itu rumusnya. Ada tuh. Karena bilanya handak datangi ja. Bawa lakatan, jarum. Kada usah gin tahu nah itu mamauki. Kada penting jua gitu. Pian tu wajib mengaji ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, tu wajib. Kada wajib mengaji ilmu nang itu. Bapak bakakaji lah ilmu ngintu. Lain babnya pian. Mun kami tuan guru wajar mangaji ngintu. Laku urang batakun, kaitu nah. Guru jar, aku ni gambarnya nah. Binian nang kuhandaki ini, nang ini kah guru nang bagus nang ini kah? Kau di sini nah, nang kaya apa putungan? Nang katujuanmu tu ibaratnya kaya apa? Oh, nang ini, nang ini urangnya. Itu nyaman guru milihakan. Nah, itu baru guru tu jadi mangaji. Buhan pian dusa gin mangaji ngintu. Kada panting jua bagi buhan pian, kaitu nah. Nya ilmu tu ada nang kada usah dituntut. Ada dituntut barataan, ada nang kada usah dituntut, artinya kada penting jua. Nang ilmu tu gasan pian. Tapi bagi kami penting, nang kaitu. Penting banar. Kawan. Nah, nyatanya saurang pun nyaman milih ya lah, Pak. Rakungan sakit. Nah. Ada. Nah, sampai mana kisahnya tadi? Anu, di laut tadi lah. Ya, itulah Datu Kalampayan. Jadi, masya Allah lah, si Belanda ni ya kurang ajar lah bahasanya tuh. Batakun, tatakunan kaya itu. Mambuk dasar buktiakan ya, hakun turun ka bawah laut. Ya, itu jua hungang tu ya, kaya itu tuh. Hakun haja bacabur, manuruni, maukur. Nah, sama nang kajadian lawan Datu Surgi Mufti di Sungai Jingah, Banjarmasin. Itu kan sidin taucap waktu majlis, "Di mana ada banyu, di situ ada iwak." Ujar Datu Surgi Mufti nih, kadangaran oleh Balanda. Anu jar Balanda, protes ulun. Di mana ada banyu, di situ ada iwak. Kada mungkin. Di buah niur adalah. Kan niur tu babanyu dalamnya. Adalah Datu di dalam niur tu iwak. Utik jar sidin niurnya. Mun aku mutikakan, aku padahkan mun aku buati. Kau haja mutik saurang, dasar mutik Balanda. Menang tadi aku nah naik ke atas. Balah saurang. Balah saurang, baya tak mambalah. Nah, iwak pupuyu kalapak-kalapak. Asa panasaran Belanda, naiki lagi, balah. Ada pulang iwak pupuyu. Hanyar percaya, di mana ada banyu, di situ ada iwak. Itu ucapan Datu Surgi Mufti Sungai Jingah. Makanya pian bila berziarah ke situ kan ada loko anu spanduknya di muka. No, bertulisan selamat datang di wisata religi Datu Surgi Mufti. Di apa, Datu Jamaluddin Surgi Mufti. Tulisannya di bawah, di mana ada air, di situ ada ikan. Ada bagambar buah niur, ada iwak pupuyu gambarnya. Bisa jua bubuhan panitia maulahakan. Itu masya Allah. Itu karomat, karomat datu lah, luar biasa. Untung haja pang Belanda tu baucap di buah niur. Di buah niur tu adakah iwaknya? Jaka taucapi nang kira-kira di banyu kamih ada lah jua iwak. Wah, jaka taucapi di situ rakai pipa atau tidak. Kan rumusnya ampun datu, di mana ada air, di situ ada iwak. Untung Belanda nyambat buah niur. Jaka tasambat nang, kan alat astambul ni kaluarakan banyu jua. Di situ ada lah iwak. Kira-kira dasar kaluar iwak bupuyu jua situ. Rakai pian dapatnya sinding bupuyu kada gagampangan. Rakai munnya malarak nang itu ha. Kada gagampangan rakai. Boleh lagi mun itu rakai. Biar bungas mun itu rakai. Kayo. Biar sugih, mun ngintu rakai, parai. Aku aja binian sugih, sugih jurang duit kawa dicari, mun kanyamanan ngintu kada kawa diapa-apai. Jadi kagampangan. Inya ucapan seorang wanita tuh jarang ada dusta, pian. Pokoknya kalau seorang wanita mengatakan cinta, berarti itu tulus dari hati yang paling dalam. Tidak pernah seorang perempuan mengingkari dengan ucapannya. Kebiasaan. Banyak aja binian tuh nang dusta. Kebiasaan. Binian tuh kalau sudah jatuh cinta, murni dari hati. Beda dengan laki-laki. Kalau laki-laki mengatakan, "Aku cinta padamu," itu pasti masih ada cinta-cinta yang lain di luar sana. Laki-laki buaya. Itu lalakian memang kayak itu, Bu ai. Rumus lalakian tuh kayak itu. Kada kawa dipungkiri. Jarang ada lelaki yang setia tuh, jarang. Kalau setiap tikungan ada, nah itu mesti rancak pang nang kayak itu ada. Itu tabiat memang. Kalau buhan pian diulah Allah Ta'ala, cinta itu kayaknya cukup satu. Makanya pian kada mustahil melihat bibinian tuh imbah mati laki, jarang belaki. Hakun menyandang, "Aku masih cinta dengan yang lalu," jar. Itu. "Tidak bisa ditukar cintaku dengan yang lalu. Bagaimanapun yang datang menghampiriku tidak akan sebanding dengan yang lalu." Itulah bibinian, tapi beda dengan lalakian. Lalakian nih mun sudah mati bini, sehari, 2 hari, 3 hari itu mulai dah ada sesuatu yang berbeda. Nyatanya bakawan kadada lagi. Nang menyediakan macam-macam kadada lagi, mau kada mau pikiran handak bacari kawan baasa. Itu sudah. Tapi bagi perempuan, jangan sampai melarang lakinya handak babini baasa. Kalau pian misalnya, "Abahmu lamun bujur-bujur setia, biarpun aku sudah dikalang tanah, jasadku sudah terkalang oleh tanah, tolong pian jangan membawa wanita lain ke dalam rumah." Wah, inya laki, banyak nih sumpahnya. Kada pacang kawa bahagia laki itu, pian. Ibu-ibu perlu diketahui, semakin cepat laki pian kawin, makin nyaman pian di dalam kubur. Ibu-ibu ai, bila pian sudah mati itu, ini pian sudah mati kisahnya. Bila bibini itu sudah mati, lakinya cepat kawin, maka makin bahagia inya dalam kubur. Berkat lakinya cepat kawin. Beda urusannya dengan di dunia nih. Kalau bini masih ada di dunia, lakinya cepat-cepat kawin, maka semakin menderita itu hati wanita. Kebanyakan, tapi ada jua pang yang kada menderita, artinya dasar pian lamun handak kawin, silahkan tinggal tunjuk. Tinggal tunjuk, kada batunjuk lagi pian. Ya, Pak, ini habis tutul tangan. Nyaman kada batunjuk nah, ya, apalagi kada kawan nah. Kada batunjuk. Mana ini? Bisa mangawai-ngawai. Ini kadada ya, Pak. Sama dikawai-kawai lagi nah. Layau nah. Orang gasan manunjuk di orang nah. Ya Allah, ya Rabbana. Mana kisahnya tadi, yo? Nang kisah nang iwak bubuyo keluar di sini tadi. Anu, sawat gitu keluar rakai itu, Bang. Ada kawa bafungsi lagi pian, ya. Aduh, ayo, kada pakai ngintu hidup mati pian. Kadada nang parasa lagi. Hanya syukur pian, salah satu nikmat yang wajib pian syukuri, pian beisi itu. Wajib pian syukuri. Dan itu tuh, masya Allah lah, bukti kekuasaan Allah. Kadang-kadang inya baranai. Karena suatu waktu inya batajalli hidup. Dan itu tuh otomatis. Otomatis. Tanpa bisa mangalihi kita. Andaikan inya cagat baumuran, maka bajalan. Inya cagat, maka cagat baumuran gitu bajalan lah. Ayok, ayok, mana itu. Kada nyaman dia. Kada. Jangan padahkan lanji lah. Pandang sisi positifnya, boy. Kita nih berkat lanji jadi ada di sini. Ya, ada nang lanji, ada ada. Ah, guru ini kenapa apa-apa? Abah uma tuh kenapa? Gara-gara abah uma am, lalu kita nih ada. Ya, mun kada mama abah, keluar di mana? Buhan Binjai. Berkat abah uma am. Makanya lalu kita nih bila tadangar kisah nang kaya itu lakas nyambung. Dasar situ jua asal usulnya. Lalu model kaya koneksinya tuh lakas 5G. Oh, ada lagi 4G, 5G dah. 5G, saking lajunya internetnya tuh nah. Syut, kaytu. Bila ada aja tadangar kisah dikit, ya nang kawa nyambung ke situ langsung tuh. Nah, taingat nang kaya itu tuh. Itulah manusia. Allah, Allah. Kadang-kadang baranainya, iya, di dalam mahaluat. Karena kadang-kadang dapat sentuhan dari apa, sentuhan apa gitu. Nyut. Ada waktunya. Dan itu syukur banar pian. Inya kada bari supan lawan kita. Maka bila di tangah urang bisa banar, nah, bagamat balintok bedanya. Bila di tangah urang. Pas rahatan baduduaan, cagat haja. Habis sudah kataguran, bagamat balamah itu. Untung banar tuh. Tuh luar biasa rahasianya di situ tuh. Untung banar. Syukuri, syukuri pian. Mun ada bisi ngintu syukuri. Mun kadada pian, beuh, naudzubillahi min dzalik. Naudzubillah. Bu. Oh, Bu. Bu, Ibu. Kira-kira mun lalaki kada pakai ngintu, handak lah pian? Ini pertanyaannya aneh-aneh guru ini ya. Bu, jawab jujur, Bu. Mun lalaki kada pakai ngintu, handak kada pian maambil laki? Nah, lagi. Kada tahan lagi deh. Itu barang bukti ngarannya. Jadinya kada. Jadinya, nah, tentu ada sesuatu di balik itu. Nah, itu tuh, nah, orang kada ada bajual tuh, itu tuh. Udah, kembali ke pembahasan. Jauh layau. Sikit kita. Sampailah Datu Kalampayan ke Jakarta. Lalu di Jakarta itu sidin kada hanya berleha-leha santai, kada. Kalau kita ke Jakarta, napa dah? Nah, dicari anu, mencari mall, mencari hiburan-hiburan. Datu kada. Selama di Jakarta, Datu berdakwah dan meninggalkan jasa yang luar biasa. Apa jasanya beliau? Di antaranya beliau membetulkan arah kiblat masjid yang tersalah. Beberapa masjid, termasuk di antaranya Masjid Jembatan Lima. Masjid Jembatan Lima itu, kalau zaman penjajahan Belanda ke Jepang, itu diasuh oleh, dipimpin oleh tutuhanya Guru Mansur. Guru Mansur itu kai atau datu oleh Ustadz Yusuf Mansur. Guru Mansur. Itu Masjid Jembatan Lima. Itu di masjid sampai wayah ini batulisan di mihrabnya, batulisan, arah kiblat masjid ini diputar ke kanan 25 derajat oleh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari pada tanggal sekian, bulan sekian, tahun sekian. Itu sampai wayah ini batulisan. Ini jasa datu membujurakan arah kiblat. Bujur kaya itu asalnya kiblat, lalu diserong ke kanan 25 derajat. Protes urang, pian jurang maalih kiblat, mana dalilnya? Jadi ujar datu, karena bahari alat-alat kadada, maka datu mangancang tangan jubah beliau. Dikancang, maka di halapatan jubah itu kelihatan live streaming Makkatul Mukarramah. Kelihatan Baitullah. Urang barataan melihat itu Baitullah. Dasar salah kiblat kita bahari. Hanyar percaya urang. Yo kita pang, kawa lah kaya itu. Kawa. Angkat tangan kaya ini, bulu katiak param jar urang. Lain urusannya. Datu Kalampayan kelihatan arah kiblat. Ka'bah langsung melihat, ya Allah. Kita di sini kan sumbahyang mahadap jihat ngarannya. Mahadap jihat kiblat. Tapi kalau orang di Masjidil Haram itu menghadap ain kiblat. Ainnya langsung, makanya di sana safnya beturang bebulat. Kemana? Karena mahadap dapat tarus. Asalnya membelakangi, dia membelakangi tiga askar wara. Sumbahyang malah lain pada urang. Nah, nyaman kalau sumbahyang di sana. Nah, Allah Akbar. Melihat Ka'bah di hadapan yo, melihat nyamannya kaya itu nah. Kada batahalukut lagi arah kiblat. Mana ke mampar sajadah kana tarus. Nah, mana nyaman tuh dasar di bawah lah. Di bawah nyaman banar. Parak lawan Ka'bahnya tuh nyaman banar di situ. Nah, nyatanya nyaman tawaf, lakas tuntung. Kan juga naik karangkap nomor 3 tuh. Bah, tuntung urang tujuh, awaknya dua ulihan baputar. Uyuh di atas tuh, kena patah pinggang pengen ngalahkan tujuh. Ada gampangan baca Mulud Habsyi, dua kali putaran dia tuntung. Mulud Habsyi sabukuan, dua kali putaran dia tuntung. Nang di atas, mun di bawah kawa, di bawah terus kumat dia tuntung. Nyaman di bawah, no. Tawaf di bawah nyaman, ya Allah. Ih, nyaman nih. Pas pertama melihat Ka'bah tuh nangis apa kada? Mun hahanyaran. Nangis, tapi babaya. Babaya aja nangisnya. Mun parasa ulun lebih harat di Madinah magnetnya daripada di Makkah. Kalau di Madinah tuh sanggup maulah basisigan dia. Pas hanyar melihat nang watilkal qubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul ghayahib. Itu nada orang bahari tuh. Orang bahari mulutan diba kaya itu. Salatullah ma. Orang baharinya. Mic-nya ada nang bihonya bahari. Bujur suara. Syuting ini bahuban betiga, manyaring-nyaring suara orang bahari. Orang suara nyaring itu ciri pakakas ganal aja. Ujar. Layau pulang. Ujar, itu kan tahu dalam kitab ada lah ngomong itu. Ujar. Ujar, ujar, karena dia ujar. Mauk bener nih dah. Pikir gila, nah mauk bener dah. Parasa ulun kuat di Madinah pang magnetnya biar. Mun di Madinah tuh dasar, hanyar melihat kubah hijau itu aja sudah. Kaya itu, basisigan. Tapi kalau di Makkah melihat Baitullah, imbah titik banyu mata, satitik dua titik ampih. Ada tapi nang marawan banget hati. Tapi kalau di Madinah, wih, marawan banget. Karena sentuhan pribadi Rasulullah tuh ada di situ. Lalu kuat, kuat benar dia. Ya, munnya orang ke Makkah, ke Madinah kada bisa nangis tuh dasar karas benar hati berarti manusia tuh. Ya, mun datang ke beberapa kalinya, mungkin lah kada nangis. Ini nang pertama kali, pertama kali melihat Mekah Madinah, kada nangis. Wah, sadang karasnya hati orang tuh. Nangis lah orang pas ikam ziarah ke makam Nabi. Ada aja aku biasa aja. Ukur kucing-kucing ya aku aja. Kenapa bisa maka kayak itu? Anu aja lucu jadi higa manusia aja hirang banget ya. Orang aja di wadah. Mau ada tulak ke sana orang disambati. Makanya nah hirang itu orangnya guna-guna aja. Bau pelawak aja. Kan gitu disambati mual. Aduh, hei. Makanya dasar wagas buhannya nah hirang tuh lah. Nah hirang-hirang tuh berjalan laju. Nang ukuran apa awak gibaknya tahan pating ya. Jadi kembangan gitu. Allah ya Rabb. Kita orang Indonesia halus banget. Allah, sehalus orang Indonesia. Tulak ke sana asa kaya apa kah awak halus banget. Tapi ada orang Indonesia nang kada kawa diangkat. Bahari itu pas sidin duduk iktikaf di Masjidil Haram sambil mancangangi Baitullah, tuntung tawaf sidin anu berdoa di Multazam, sembahyang sunat, lalu duduk. Duduk sidin mancangangi Baitullah. Rupa-rupanya ada nang handak maalih sidin. Ini tuan guru nih, alim, pengasuh pondok pesantren, orangnya halus ja. Halus. Sudah meninggal beliau. Halus orangnya, dasar halus banget. Mun lawan ulun ini kira-kira tatinggi ulun. Halus orangnya, pengasuh pondok. Duduk sidin. Itu betuhuk buhannya mangitar, kada mau bergerak. Kada mau bergerak sampai diangkat buhannya, kada mau terangkat. Rikit awak sidin. Marasa nang kaya itu, digutak-gutak kada kawa aja, buhannya buang waktu wara nih. Biarkan aja lagi sidin duduk situ. Alhamdulillah, Kalsel punya tuan guru semacam itu. Hebat. Awak sidin berikit. Kada kawa dialih urang. Mana yo, handak kita mengaji ilmu itu jua yo. Berikit. Kada kawa diangkat. Hanya taguring urangnya. Taguring. Urang bulikan aja sorangan berikit. Duduk di tihang taruh. Kada balik kan, hanya taguring. Bujur basi ya pulang. Masarakal bisa jua nang itu, oh, tasandar kawan. Tapi salah balik tasandar. Kaliur apa gitu. Orang dudukan masih duduk. Duduk, duduk, ya kawan. Duduk, ya. Wah, takipik. Apa aja kawan lambatnya? Rasulullah datang. Kada mau kawan. Mual manusia. Tapi mun nang kaya itu jangan jadi mainan lah. Bila mau berdusta atas nama Rasulullah, hati-hati, neraka mahadang. Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, kata Nabi. Siapa berdusta atas namaku, siap-siap masuk neraka. Itu tuh Rasulullah dia datang, padahal kadada. Nah, hati-hati. Naudzubillah min dzalik. Nah, akhirnya setelah di Jakarta, Datu bulik. Bulik ke Banua, mengajarkan ilmu melewati lisan dan tulisan. Sering disaksikan Datu tulak ka Banjar tarabang. Mulai dalam pagar di rumah sidin tarbang tulak ka Banjar. nyaman, transportasi udara tuh kada ada macetnya. Kalau pakai mobil bisa macet. Itu pun harus dikawal oleh Armus. Kalau kada dikawal, kerawa. Pas sana Armus mengawal laju Kapuas. Dikawal, hanyar kawa laju. Dia kemahasiakan seorang, mana orang tahu. Tapi jalan udara pian kada ada macetnya. Makanya doakan lah mudahan ulun kawa nukar helikopter. Jadi nyaman. Kawa kah guru, ujar Pak Haji Tomat datang wahini jua, tumat naik helikopter. Di mana guru jadi Kapuas ni turun, masalah turun gampang. Puruk bulang bejubah betali lagi turun helikopter. Ada apanya? Kada usah mikirakan nang kaya itu. Kaya tentara tuh pang turun kaya itu. Yang penting ada bisi helikopter nyaman. Guru Mahmud ka mahiau ke Balikpapan kan nyaman. Guru kawakah ke Balikpapan wahini jua? Oke, terbang ke Balikpapan tuh kaya itu nyaman. Nyaman helikopter. Nah, berapa yo harga helikopter yo? Berapa M yo harganya yo? Rasa handak kaya nukar nah. Mudahan ada nang paham. Mudahan ada nang paham. Mun helikopter tuh lalabihan diunjuk ke guru sabubuting kan. Nyaman jua sih, ini gasan berdakwah jua, kada gasan kemana-mana. Kalau pang helikopter bawa jablay kada. Helikopter ni gasan mendatangi jamaah kaya itu nah. Ini nang tapadesak, tapadesak tuh nah rancak nang kaya itu kalau lawas panitia panjang pohon bulu mahadangi. Nah sakira jangan panjang pohon bulu lagi, mudahan nah dapat helikopter. Nah itu. Nah, nyaman dia helikopter langsung. Oi, Bapak. Mencegah rabah tabalik. Napa salon? Wampih ai imbah nih. Ya, oh layar. Nah, sabar helikopter tadi, Bang. Karena baling-balingnya berarti itu. Oi, binian serentak bungasnya kaya itu suara lah, paduan suara. Paduan suara. Ngalih cari nang pakai imbai kaya itu. Allah, Allah. Berdakwah sidin ke banua dan kemudian mencetak banyak anak-anak beliau yang jadi khalifah. Sukses, ada yang cucunya jadi mufti, ada yang jadi qadhi, macam-macam. Alhamdulillah, berkat jerih payah beliau sampai kita orang-orang Kalimantan ini mendapatkan sentuhan siraman rohani yang luar biasa, khususan berkat jasanya Datu Kalampayan. Insya Allah jasa nang kada kawa dilupakan sepanjang masa. Akhirnya sebelum meninggal dunia Datu Kalampayan mengalami sakit. Beliau pun meninggal dunia pada malam Selasa bainal maghrib wal isya pada tanggal 6 Syawal, umur beliau 105 tahun. 105 tahun beliau meninggal dunia, meninggalkan anak 30 orang, cucu sampai ke buyut totalnya 114 orang. Itu yang ditinggalkan oleh Datu dan semuanya didoakan oleh Datu anak cucunya jadi alim, jadi zahid, beilmu dan kada cinta dunia. Inilah sosok Datu Kalampayan. Beruntung kita orang-orang Kalimantan dihadiahi oleh Allah sosok seperti Datu Kalampayan. Mudah-mudahan berkat Datu Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita. Berkat Datu Kalampayan Allah Ta'ala menutupiakan keaiban kita. Berkat Datu Kalampayan mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur kita dalam ketaatan. Allah Ta'ala sehatkan badan kita. Allah Ta'ala buat kita rajin taat beribadah. Mudah-mudahan berkat Datu Kalampayan hajat-hajat kita kabul, hajat dunia maupun hajat akhirat. Wabil khusus hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan berkat Datu Kalampayan Allah anugerahkan kita anak cucu yang saleh salehah. Berkat Datu Kalampayan mudah-mudahan kita berataan selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang ulun sampaikan dan kemudian diumumkan majelis bulan depan andakannya masih tetap malam Sabtu. Andakannya masih tetap malam Sabtu. Mana nih? Nah, tapi kada ada tanggalnya nah, inya madahi nah. Kena insya Allah dihabarkan tanggalnya lewat medsos lah, lewat apa, habar bin habar lewat HP. Insya Allah nanti di apa, dipajang oleh panitia tanggal berapa. Insya Allah tetap malam Sabtu dulu bulan depan, tapi setelah malam Sabtu itu berubah menjadi malam Rabu rutinannya. Kenanya tuh malam Rabu, malam Rabu, malam Rabu di per bulannya. Insya Allah kitab yang dibaca untuk pertama ini kita akan mengambil berkat mengkhatamkan atau mengkaji kitab yang membahas spesial riwayat hidup Siti Khadijah. Itu yang memiliki kitab, yang memiliki kitab cetakan Raudatul Anwar Kampung Melayu, silahkan dibawa. Insya Allah kitab itu yang akan kita baca, yang akan kita pelajari di sini untuk tahap pertama ini. Insya Allah kitab itu yang akan kita bahas karena di dalamnya ada mengandung pelajaran-pelajaran yang sangat-sangat berharga. Itulah yang ulun sampaikan. Minta ridho, minta halal, mudah-mudahan bisa dipahami dan mudah-mudahan kita berataan kembali bisa berhadir pada bulan yang akan datang. Terima kasih sekali lagi. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.